Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn banmandum? Jadi, na padum uroe na lôn nonton video tanggapan dari Bupati Aceh Pidie yang bernama Bapak Roni, Bupati Aceh Pidie. Jadi, dalam video gobnyan nyang phon geutanggapi masalah virus corona nyang teungoh meucuhu di Aceh, nyang teungoh sangat that panik ureuëng Aceh deungon virus corona COVID-19. Jadi, dalam hal nyoe, na lôn nonton video Teungku Roni nyang bahwa sajih geupeugah virus corona berasal dari elektronik. Ya. Jadi, peue ka geupeugah? Jadi, peue ka geupeugah lé Teungku Roni, lé Bapak Bupati nyang muka itam, Aceh Jawa Beurhala? Jadi, peue nyang ka dipeugah nyan? Bahkan na dibahas masalah peukara dana. Nyan, sedangkan dana bantuan óh lheueh tapeugét lockdown di Aceh, bantuan keu bansa Aceh hana tasalurkan. Dan nyang bahwa sajih tajak peugah dalam video jih nyan, jangan asal usul gunakan uang, sedangkan bantuan gohlom kabi. Pakriban cara bansa Aceh jangan asal usul gunakan bantuan? Kiban cara óh lheueh kalafazkan kata-kata lagée sang ka lheueh kabi bantuan keu bansa Aceh? Jadi, kiban bangai droe keuh, Mister Roni? Cukôp bangai lagoe droeneuh, Teungku. Bék neujak peumalée ureuëng Aceh Pidie laén na deungoe. Óh lheueh nyan ka neusambot lom laén video, ka neulakée meuáh, ka neupeugét laén lom video, ka neulakée meuáh. Meunyo phon watée neupeugah haba, ka neukritik keudroe nyang bahwa virus corona nyan berasal dari, trok bak dari kimia neupeugah. Ka nyoe, virus corona nyan dari telpon, dari TV, dari radio. Kan? Pakon bangai droeneuh, Teungku? Teungku Roni, pakon bangai droeneuh sehingga droeneuh neujeuet peugah, neujeuet lafazkan lagée nyan kata, sedangkan virus corona nyan cit ka berasal dari nabi pun kana. Nyan meunyoe kheun basa Aceh geutanyoe, peunyakét taeuk, peunyakét ija brôk nyan kheun. Ya, peunyakét taeuk ija brôk. Nyang peunyakét taeuk ija brôk nyan nyang cocok keu kah biduek hai. Ya, nyang peunyakét nyan, peunyakét taeuk ija brôk nyan nyang paih beukeukah keunong. Hai Roni. Hana mupeue ka kajak peugah haba bangai, ka peugah virus corona dari kimia. Ka pike peue na ditiek bom atom di Hiroshima ideh? Ya? Bak ka pike peue? Watée ka peugah lagée nyan, virus corona nyan dari kimia. Kiban cara ka peugah haba agam, sedangkan nyan cit bakteri nyang paleng halôh hai bangai hai. Bék kajak peugah boh-boh kayée teureubôh. Lheueh nyan ka kapeugét video laén lom ka kajak lakée meuáh. Ka kajak lakée meuáh. Ka kajak peugah haba bangai. Ka peugah ka baca bak novel. Pané bagian nyan bak novel pluek. Biet-biet bangai kah hai pluek hai. Ka teumé duek keu bupati, ka peugah haba sipeue-peue kah hai binatang paléh haram jadah Bupati Aceh Pidie. Nyoe khusus keu Bupati Aceh Pidie lôn peugah video. Bék lheueh lockdown di Aceh meunan cit peumeurintahan Aceh. Nyan soe nan PLT, peue PLT nyang wakil gubernur si Nova, Kijang Innova. Nyang ka peugah haba bangai cit uroe nyan. Lheueh lockdown hai peutanggong jaweueb, inong geurogob di lockdown, ék dibimbing masyarakat. Ék dibi keubutuhan masyarakat. Bansa dijaga. Nyoe di apa Aceh bangai nyoe gadoh peutimang lockdown, lockdown. Kayo keu peumeurintah pih di bansa Aceh. Hana mupeue lockdown hom. Óh lheueh lockdown, watée peugét lockdown lagée nyan beuna peusiapan keu bansa Aceh, keu rakyat Aceh. Nyan, bék jak meumada lockdown, lockdown laju. Igob setiap di lockdown, nyan, Dibi keubutuhan keu bansa, keu neugara, neugara tanggong. Ya, di Aceh peue na peumeurintahan Aceh? Ka jeuet meunyoe lockdown peugah bak peumeurintahan Aceh. Nyan dana otsus nyan, ya, nyang ka lheueh dimeujanji sa KK nyan, ya, yue usulkan. Nyan yue tarek, ka barokon hana diteupati janji, nyoe ka lheueh di-lockdown, yue teupati. Sa KK saboh keuluwarga, ci yue jok. Peugah bak keutua KPA, peugah bak wali nanggroe. Meunan cit, péng operasi, nyan péng wali nanggroe. Nyan, péng wali nanggroe, ci cok suet. Tulông bansa, meunyoe na jaga keuseulamatan bansa Aceh. Bék peugét bangai. Tôb meuseujid, tôb teumpat ibadah, han jeuet seumbahyang. Meunyoe kocar kacir jeuet, akrab sinan. Meunyoe duek meeting jeuet, akrab sinan. Watée seumbahyang ka jareueng. Kiban manusia, naudzubillah min zalik, ya Allah. Watée tapeugah salah. Nyang meunan cit keu ulama. Nyang meunyoe barokon, meunan cit keu para ulama, nyang barokon nyang ka lheueh neuikot seureuta peumilihan watée pilkada maupun pilpres nyan, watée peumilihan awaknyan, dimita ureuëng droeneuh. Tapi, di saat diyue tôb teumpat ibadah, pakon hana beurgeurak sagai ulama? Pakon hana beurgeurak sagai seuhingga hanya meumalukan bansa Aceh mantong ulama? Bék tapeumalée bansa teuh. Nyan beudôh para ulama. Nyan peugah bak peumeurintah, bék di saat watée peumeurintah meubutuhkan droeneuh dijak seutôt. Aci, rangkul aneuëk murit. Nyan peugah bak aneuëk murit, pane na jeuet tatôb teumpat ibadah. Nyan meunyoe meurasa droeneuh aswaja, adak meujeuet bék aswaja, beubeutôi-beutôi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nyan kareuna hana kata singkatan aswaja nyan, meunan cit hana kharismatik. Nyoe tameurasa droe teuh ureuëng Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah, taikot sunnah, jadi hana payah singkat-singkat aswaja dan hana payah taboh nan kharismatik. Ci beudôh bangkét nyang meurasa droe Ahlus Sunnah wal Jamaah ulama, ci beudôh teugaskan keupada aneuëk murit. Nyoe ka masa jihad keumungkinan nyoe, meunyoe ka ditôb teumpat ibadah. Jadi, peue ka lé ureuëng droeneuh syedara meutuwah, peue meumada lagée-lagée nyan tapi? Hah? Ureuëng droeneuh bék panik deungon corona nyan. Nyan peunyakét Allah bri, jadi Allah boh. Nyan jadi hana peue tapeuyô droe teuh, meunyoe memang ka ajai teuh óh nan, ka óh nan ajai. Nyan kiban tapeugét teuma. Jadi hana peue tapeuyô droe teuh dan hana peue tapeuyô droe teuh deungon peumeurintah nyan. Meunyoe ka dijak tôb teumpat ibadah nyan, nyan ka jeuet neubeudôh syedara meutuwah. Ka jeuet neubeudôh. Nyan awak meusalib nyan, nyan dajjal mandum nyan. Nyan politik dajjal, dajjal meumandum syedara meutuwah. Fitnah dajjal meumandum, fitnah dajjal. Di geutanyoe bék sampoe teupeungaroh bak teumpat ibadah. Seudangkan teumpat ibadah nyan teumpat nyang suci. Teumpat ureuëng meuibadah, teumpat ureuëng seumbahyang, zikir segala macam di sinan. Rumoh Tuhan. Jadi peue nyang tapeuyô droe teuh? Bah pih lôn hana lôn jak bak meuseujid, nah, tapi bék lagée nyan syedara meutuwah, bék neutôb teumpat ibadah. Bék neutôb rumoh Allah. Neubuka. Nah, neubuka syedara meutuwah. Bék yo neuh, bék yo neuh deungon peumeurintah. Hana peue yo. Peumeurintah nyan saban cit manusia nyan, manusia jahiliyah nyan peumeurintah nyan. Ureuëng peususah keuhidupan ureuëng droeneuh. Ureuëng peugah haba mamèh teuhadab ureuëng droeneuh. Jadi peue meumada lagée nyan ureuëng droeneuh sabe syedara meutuwah? Ka jeuet neubangkét. Neubeudôh, neulawan keuzaliman nyan. Bék yo neuh. Meunyoe teumpat ibadah ka ditôb, beumakna ureuëng droeneuh nyan jalan jihad ka teubuka beurati di nanggroe Aceh. Jadi hana peue ragu-ragu syedara meutuwah. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe keupada syedara lôn banmandum. Teurimong geunaséh beurayeuk that. Teurimong geunaséh sigoe teuk beurayeuk that. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.